la ulaon di sadarion takas may ulaon na marsuha di apang. Gabe tulang. Molo tung habibe napasahat to tujaw muna las maruha muna. Gabe Di tulang, muna bermusik nami. Gabe, Nalao Bang, gabe. manogu nama boru nami dohot bere nami. Gabe, Bang, Baik gabe. kamu ma musik naon bertusi. Hey, hey, ya. Marputar, aboy, boca usong. ¡Hurra!